Helo. Gwych. Iawn, wel, mae wedi cyrraedd 1 o'r gloch, felly nawn ni ddechrau ar y sgwrs yma. Sgwrs anffurfiol go iawn, sydd wedi noddi gan Ynni Cymunedol Cymru a'r ddyfodol Ynni yng nghefn Gwlad Cymru. Dwi a Llyr wedi bod yma drwy'r wythnos, felly ymddiheiriwch i ni os ydyn ni bach yn flynedig. Dwi'n gwybod bod Llyr wedi bod yn drymio neithiwr yn gig cymdeithas, felly mae bach o mae'n siŵr bod y breichiau'n gwegian o hyd heddi. Felly, ie, Llyr yma, Antur Alhean, sydd yn fenter gymdeithasol yn ardal Llan Alhean, sydd yn gwerth gwych yn yr ardal yna yn gyffredinol. A yn gobeith ni heddi i edrych ar hanes fel o bod yn ei cymunedol yn llun a y rhwystrau a'r gobeithio at y dyfodol hefyd. Felly, be wnawn ni ddechrau gyda yw gyda dogfen nath y diweddar Dr Carl Coates i ysgrifennu o'r enw Strategaeth Llun, gafodd ei gyhoeddi yn 1988, ie, dwi'n meddwl? 89. Ie, 89. Na ni. Felly, oedd y ddogfen yma ar goll yn dipyn o studiaeth yn iawn tan i ti ffindio. Wel, to'n i wedi gweld sydd fy hun a cael a ddrannu'r ddogfen efo fi yn ei wythnosol ola, neu gwir. Codi ymwybyddiaeth ohoni o'i boedolaeth i. Ac be oedd ddiddorol wrth allan strategaeth oedd cyfeiriad at gyfrchu Ynni yn 1989 fel rhan o strategaeth i ddatblygu pen llun. A be oedd yn nodi yn y ddogfen yna oedd y newidiadau yn mynd ymlaen yn Denmark ar y pryd. A mae'n nodi yn y ddogfen yn 1989 mi oedd 40% o Ynni Denmark yn dod o ynni gwynt. Ac o hwn yn rhywbeth technoleg newydd gyffroes ar y pryd. A erbyn rwan, mae 70% o ynni Denmark yn dod o ynni gwynt. Ac mae canran ysgol iawn o hwnnw yn merchnogaeth cymunedau yn Denmark. Felly mae'r arian maen nhw'n gynnyrchu o gynnyrchu'r trydan. Ddim yn mynd i gwmnïau ynni mawr tywediadol, maen nhw'n mynd i fentra cymunedol yn Denmark. A dyna pam mae Denmark hefyd yn ystod yr un cyfnod i gweld twr anferthol mewn fentra cymunedol. Bod y diwydiant ynni a'r fentra cymunedol yna yn un o'r un peth mewn ffordd, wedi datblygu gyda y sector ynni lawn llaw. Ie, a dyna beth ydym ni eisiau gweld mewn gwirionedd, fel fan o'r mudiad yma dros Ynni Cymunedol. Mae sŵn yma, mae lot o'r ei gystadlu gyda heddiw, ond na ni eisiau wneud. Ie, ond dyna beth ydym ni eisiau gweld mewn mudiad cymunedol, Ynni Cymunedol, yw'r datblygiad yma o fewn ein system ynni sydd yn galluogi ni gymunedoli'r system ynni. Hynny yw, sicrhau bod yr asedau ynni yma yn nwylo cymunedol. Mae'n siŵr bod chi wedi sylwi ar y tyrbyn gwynt sydd ger llaw'r maes. Mae'n troi'n eitha cyflym heddiw oherwydd rhesymau amlwg. Ond mae yna hanes yn Llan Alhean yn does am dyrbyn gwynt tebyg. I'r un yna. Ond falle beth i roi bach o gefn gyda'r un yna. Siwr, teigolion lleol o rheini sydd byw yn y gymuned yma yn ymwybodol o'n cais awyddiannus ni am dyrbyn gwynt rai flynyddoedd yn ôl bellach. I drewio ni 6 mlynedd yn paratoi cais diffinio. Cynnal lluo, astudiaethau, archeolegol, ecolegol, mesur y gwynt. Mae'n safle gwych o'n wynt yn Llan Alhean.
Byddwch chi sefyll y ben y foel yno. Mae'r gwynt o Benderfyn Llŷn a Cyfyd trwy'r bwls yn yr hefor. Felly mae'n cael y gwynt o ddau gyfeiriad. A mae natur y ddaear yn fanno yn golygu bod y gwynt yn rampio fyny ar y sbyd i fyny'r foel. Ac mae'n un o'r llefydd gorau am wynt y tu allan i yr orchnis yn Alban. Mae'n i weld ar y map. Ond, dorri stori hir yn fyr, methu cael hawl cynllunio nesaf ni. A hynny am ddau reswm. Effaith ar yr olygfa o Dregeiri, er i fod o tu allan i'r ardal harddwch bron i kilometr, ac effaith ar un tŷ. Wedyn, mi athon ni fewn i apel. Mi oedd hi'n dyrbaen gwynt yr un maint a hon sydd ar y maes yn hynny. A mi oedd y ddwy yn cael eu cysidro mewn apel sy'r un adag. Dau inspector cynllunio gwahanol, dau o Lloegr gyda llaw, ac un yn caniatáu a llall yn gwrthod. Dyrbaen gwynt yma yn eiddo i gwmio Lloegr, i Llundain, yn fan o gywir, a ni'na yn colli allan ar dyrbaen fydda di cynnyrchu yr adag hynny dros 3 miliwn o bunna, dros 20 mlynedd, incwm o 150 o filoedd o bunna i gymuned fel Llanol Hyr. Mae hwnna'n gollad ariannol. Petai ni yn meddwl godi'r dyrbaen eto, mae hi yn parhau i wneud synwyr economaidd, bod y ffid ein taris wedi mynd. A mae hynny achos ar y pryd, oherwydd bod y ffid ein taris yn bodoli. Mi oedden nhw'n rhoi brec ar y tyrbaen gwynt, hynny ydi 500 kilowatt o'r y tyrbaen, dyna di hon yn fan hyn. Mae hi'n gallu cynnyrchu dwywaith gymaint a hynny. Wedyn maen nhw di gerio hi lawr, fel bod sy'n cynnyrchu hanner. Petai y tyrbaen yn Llanhyr rwan yn 1 megawatt sy'n cynnyrchu trydan i 600 o dau. Dyna di'r ffigurau da ni wedi gael gen cwmni EWT. Felly, mae'n siŵr na wrth sbio nôl, da ni yn teimlo bod o'n gyfle i golli, ond wrach bod na gyfle yn mynd i fod eto yn y dyfodol. Wrach ei sôn mwy am hynny nes ymlaen. Ar y funud yn Llanol Hyr, mae gynnon ni lu o brosiectau fel yr amser. Un o'r prosiectau hynny ydy cynllun solar, sydd gynnon ni 500 kilowatt. Fydda ni lwcus iawn o gael grant Energy for Tomorrow gen nhw. Get to Centrica, gwmni Centrica. Grant i brynu'r paneli solar a 2 batri. A mae'r paneli solar yna yn cael ei rhannu ar y byddygfa. Da ni newydd agor siop 2 fis yn ôl i'r pentra. Nes i gweithio yna bore yma. Gwybod o loli, sy'n ni'n dweud. Gweithlu cymunedol wedyn, yna 20 kilowatt yn mynd i fanno. A wedyn, ta 15 kilowatt yn gwybod ar y neuadd, lle mae yna lu o weithgaredda. A da ni'n gobeithio datblygu campfa cymunedol yn sydd flwyddyn nesaf, os da ni'n lwcus o cais grant. Wedyn, mae symud i ffwrdd o fenydd olew yn bwysig i ni. Mae gennym ni foiler oil yn y neuadd. Mae gennym ni bersegolion nwy wedi bod yn yr amser. Da ni'n tynnu hynny allan fan, a roed i trydan i fewn. Fel achos bod ni'n gwybod bod ni'n mynd i gael o solar. Mae lleihau yn oil troed carbon ni, da ni'n gweld hwnnw fatha cyfrifoldeb cymdeithasol sydd gennym ni fel mudiad. A da ni'n gobeithio y bydd o'n ysbrydoli pobl i ddilyn yr un esiampl, ond mae'n her. A fysa ni ddim wedi gallu gwneud y cynllun yna heb bod ni wedi cael yr arian gen Centrica i wneud y cynllun. Ie, mae'n ddiddorol. I ni'n gweld yr un fath o cysylltiad rhwng
asedau gwyrdd, ac wedyn y gwaith arall o wirddoli bron o fod mentre cymdeithasol eraill. Os ydych chi'n edrych yn rhywbeth o partneriaeth Ogwen a gwaddol eu prosiect nhw yn ei Ogwen ar eu gwaith nhw, ych chi'n gweld bod yr elfen werth yma'n rhedeg drwy eu bysiau cymunedol, maen nhw wedi cael bysiau trydan, ganddyn nhw warden Ynni sydd yn mynd o gwmpas ac yn darparu cyngor Ynni i bobl leol, sydd i gyd wedi cael ei ariannu gan ased Ynni yma sydd ganddyn nhw'n y cynllun hydro. Chymod, mae bron o bod yn torri calon rhywun i feddwl a chlywed y ffigurau yna i ti sôn amdano o ran beth sydd wedi cael ei golchi gyda Cyfrin Gwynt yna. Mae yna gyfleoedd yn does, a mae yna bethau ar y gorwel dwi'n teimlo o ran perchnogaeth gymunedol a lleol o Gwynt y Môr sydd yn gyfle sydd ar y gorwel i ni. Oes, bendant. Dwi'n meddwl, dwi'n eisiau mynd ymlaen i Gwynt y Môr, a beth sy'n dweud ynglyn â bod Ynni yn mynd trwy weithgareddau mentra cymdeithasol yn hollol gywir. Dwi'n sbio ar gynllun Ynni gymunedol yn cyfrannu tuag at nid yn unig cynhyrchu Ynni, ond mae o'n gwarchod yr amgylchydd, mae o'n hefyd yn rhoi mantais i'n economi ni yn lleol, achos mae o'n rhoi trydan hatach ni i ddefnyddio, i'n busnesau ni i ddefnyddio, i'n preswylwyr ni i ddefnyddio ni terseru, mae o'n rhoi mantais i ni. A da ni'n colli allan ar y mantais yna, achos mae'r profit o'r trydan yma yn cael ei dynnu allan o Gymru'n barhaol. Mae rhaid i dorri'r cylch yma. Dwi'n dall sut da ni'n gallu gweld a edrych ar wlad fel Denmark a wedyn penderfynu dalwn ni fwy am drydan a bod yn gaeth i'r drefn mwy ac olaf a rhaid ni dorri'r cylch yna. A mae fyny ni sut da ni'n mynd i dorri'r cylch yna. Mae'r cylch yna mynd i gael ei dorri rywsut. A mae fyny ni ddatblygu hwn wan, felly pan ni wedi colli'r cylwad o Denmark ac yn y blaen. Fe wnaethon ni ddal i fyny, a mae gen ni 30 mlynedd o waith dal i fyny i wneud. A dyna di'r her fawr rwan. A ran Ynni Gwynt, sori Glan. Alla i ddod mewn ar hwnna, dwi'n cytuno'n gyfan gwbl, a dwi'n teimlo fel bod yna newid mawr mynd i fod i'n cymdeithas ni dros y degawdau nesaf yn stil yr argyfwng hinsawdd, yr angen i ni ddatgaboneiddio a newid yn system yn ni i fod yn zero net. A mae bron o bod cyfrifoldeb arno ni fel Cymru i wneud yn siŵr bod y newid yna ddim yn rhywbeth sydd jyst yn digwydd i ni. Achos mae yn hanesyddol i ni wedi gweld hanes o cael ei exploitio, wedig yn maes Ynni ac y diwydiannau trwm a'r holl ddydd yna yn cael ei echdynnu mas y gymunedau Cymru. So, dwi'n teimlo fel bod yna gyfrifoldeb arno ni fel Cymru i sefyll lan a dweud, dyn ni eisiau bod yn rhan o'r newid yma, dyn ni eisiau arwain ar lefel gymunedol. Sydd mewn gwirionedd yn gofyn am rhyw fath o fudiad torfol. A oedd yn rhywbeth wedys ti'n gynharach yn yr wythnos gyda fi, sut mae hawl i fyw adre wedi pwyddo i ddal yn ychymig y Cymru. Mae eisiau mudiad tebyg i hynna dros cymunedoli Ynni. Mae Ynni yn effeithio o pob rhan yn bywydau ni. Ni'n defnyddio fe i fysogi'n tai, i gwneud ein paneidiau, i ddibynio bwyd, i gwefru'n ffôn, i wylio yn teledu ni ac yn y blaen. Mae'n cyffwrdd ar popeth, does dim ffordd i chi weithio heb Ynni. Felly, dwi'n meddwl bod angen i ni i ystyried hynna a chymryd cyfrifoldeb. Cytuno gant y gan, o'n i'n meddwl
ochr yma ddeu gwir, sbio'r holl geir yn maes parcio de. A fydd eisiau trydan India hynny i gyd. A'r tractor sydd yn pasio ar lôn, sydd yn geredag hynny. Mae'r sôn y drydan y fydden ni angen yn dyfodol yn anhygol. Dwi'n meddwl beth ni rhaid yn ymwneud i gyd mewn un basgiad, mae rhaid ni gael llawer iawn o opsiynau gwahanol. Mae'n ni gwynt ar y môr, o dyfan dwi'n sôn am hwnnw. Mae'n cysylltiad i fel antur o hir, felly dwi'n di cymryd drosod ar o'r môr, mae'n dweud felly eto. Ond da i wedi cael sgwrs efo cwmni sy'n mynd i adeiladu ffarm hanner ffordd rhwng Cymru a Iwerddon o arfordir, Sir Benfro. Llyr 1 a 2 gen o'r ffarm mynd, dyna pan eisiau'r eithriga sydd yna. Os yna'n nos ein syth god yr enw mwy na'n byd. Ac mi ges i sgwrs efo nhw a gofyn, sgynnach chi fodel pan da chi'n datblygu'r ffermydd gwynt yma sydd yn rhoi byd wedyn i gymunedau Cymru. A na'r ateb, ond mi oedd gen i nhw ddiddordeb datblygu. A cwestiwn nesaf oedd, os da rhywun o Llywodraeth Cymru neu unrhyw gyngor sir neu rhywbeth wedi cael sgwrs efo chi cyn chi fynd cynnal y pwynt yma, a na'r ateb. A da ni'n gweld hwnnw'n anhygol. Ac i feddwl bod yna gwmni mor fawr sydd wedi lleoli yn America neu gwir. Mae'n oedd ddau a yw swyddogion nhw fyny i Llanhir i'r cyfarfod y fantur o hir. Ond mae chi'n bod hynna'n sefyllfa hapus i ni, trenis ar arall. Mae rhaid ni'n cael gwell gafal ar y agenda yma ar ni. Mae datblygiadau os oes dweitha o greu cwmni yn ei Cymru y sicr yn ffordd ymlaen. Mae gyda ni waith dal i fyny. Ie, mae canllawia mewn lle gan Llywodraeth Cymru sy'n rhoi gyfyniad, ond dyw e ddim yn gyfyniad statudol, neu disgwyliad falle sy'n ei dweud, ar pob prosiect newydd yng Nghymru i fod gyda elfen o berchnogaeth leol. Nawr, ein problem ni fel sector yn ei cymunedol yw, dyn nhw ddim yn diffinio beth mae perchnogaeth leol yn meddwl, sydd yn meddwl bod cwmnïau mawrion yn gallu agor swyddfeydd satellite yn Nghymru a dweud, o ie, mae'n berchnogaeth leol. A does dim diffiniad o ran sut mae'r berchnogaeth leol yn edrych. Sydd ar yr un llaw yn beth da, achos mae'n meddwl bod cymunedau yn gallu negydu rhagor o ganran dros o'r perchnogaeth yn lle bod yna gyfyniad statudol o 10% a felly bod dyna gyd mae cymuned yn cael, efallai bod nhw'n gallu negydu mwy na hynny. Felly, ie, dwi'n meddwl yn gyffredinol mae'r elfen yma o gyd berchnogaeth dwi'n meddwl mynd i fod yn rhan fwy ac yn fwy pwysig o sut ydyn ni'n ymdrin gyda ynni fel sector ynni cymunedol. Achos i ni'n ffindio yn aml oherwydd diwedd y cyd yn tariff bod gallu a'r capacity o fewn cymunedau i datblygu prosiectau o raddfa sydd angen mwyn bod yn hyfu yn ariannol jyst ddim yn bosib. Felly, chwad, i ni'n sôn am prosiectau 60 megawatt er enghraifft. Ffermydd gwynt 60 megawatt. Wel, mae'r holl sector yn cymunedol ar hyn o bryd yn 30 megawatt. Felly mae eisiau, ac wrth gwrs, mae 10% o 60 megawatt yn 6 megawatt sydd yn eitha lot o ynni ac yn eitha lot o arian o gymuned yna. Ie, so dyna'r cyfeiriad cyffredinol. Ie, o'n i darllen yr erthigol ar y BBC Cymru Fyw bore yma, cyn dod yma. A pryderon rhai mudiadau bydda y newid a'r newid ydyn ni angen i weld yn y sector ynni yn achosi niwed i'r olygfa neu'r golygfeydd gwledidog sydd ni yma yng Nghymru. A mae hwn yn ddewis anodd, does o'n dwywaith amdani.
Ond dwi'n meddwl bod gwarchod golygfa ar drael ffactorau eraill yn llwyr yn fuddugoliaeth wag na di marn bersonol i ar hynny. A dwi'n dod yn ôl i'r pwynt o'n i'n ei gynna, bod rhaid ni edrych ar datblygiadau Ynni yma, dim trwy'r lens cynhyrchu Ynni yn Ynni, ond trwy'r lens bod ni yn cyfrannu tuag warchod amgylchfyd y byd, yr economi leol, ac yn rhoi mantais i ni, trwy ddarparu Ynni hatach mewn busnesau ac un cartrefi, ac yn ei dro, pan ydych chi'n cael economi lwyddiannus, ffyniannus yn lleol yn cymunedau ni, da ni'n ddiwarchod yn iaith a'n diwylliant. A mae hynny hefyd yn bwysig. Felly mae rhaid i sbio o trwy'r lens gynaladwy yna. Yn aml iawn mae pobl yn sôn am gynaladwyeth ac yn cyfeirio at un agwedd o hwnnw yn unig, a mae'n gamgymeriad difrifol de. Pan da ni'n sôn am gynaladwyeth, da ni'n sôn am warchod golygfa. Da ni'n sôn am warchod yr amgylchfyd, yr economi a'n diwylliant. Mae rhaid i sbio o trwy'r ar y pwynt yna a gweld ydy'r cynllun yma yn cefnogi'r tri agwedd yna, a hynny sy'n bwysig. Ie, dwi'n cytuno gyda ti, Ffyr. Chwad, un rhwystr arall dwi'n gweld o ran gallu cymunedau i gael prosiectau hyfyw hir dymor yw rhwystrau deddfwriaethol sydd yn atal cymunedau rhag datblygu prosiect a gwerthu'r ynni yna'n uniongyrchol i'r bobl leol sydd ger y prosiect. Nawr, dychmygwch sefyllfa lle mae cymuned ymodian yn penderfynu adeiladu tyrbyn gwynt ac yn cael yr arian at ei gilydd ac yn llwyddo i fynd trwy'r holl brosesau a'r astudiaethau angenrheidiol. Dyn nhw methu dweud, dwi eisiau gwerthu'r ynni yma'n uniongyrchol i'r 50 tŷ yma. Mae rhaid i'r ynni cael ei werthu'r grid, a wedyn ei werth mewn y grid mae'n mynd bant i ble bynnag arall yn y grid cenedlaethol. Pe bai hynna'n bosib, bydde pobl byddian yn gallu cael sicrwydd o'i cynllun busnesydd dros 20 mlynedd, achos bydd nhw'n gwybod, wel, byddai gyda cwsmeriad am yr 20 mlynedd nesaf, y 50 tŷ yma. Mae'r pobl yn y 50 tŷ yna yn gwybod beth fydd eu biliau yn nhw dros 20 mlynedd, neu 30 mlynedd, neu beth bynnag yw hyd y prosiect. Felly mae yna gyfle, dwi'n meddwl, sy'n cael ei pwystro gan deddfwriaeth ar hyn o bryd i ni chwyldroi'r ffordd a pherthynas cymunedau gyda Gymru. Ie, yr eironi ydi, cyn cenedlaetholi Ynni, ddeddf yn 1947, mi o'na dros 10 o gwmnïau Ynni yng Ngwynedd. Ac dwi'n cenedlaetholi, mi ddoth y lleol na fe'n rhaid chi fod yn gwmni o rywfaint arbennig er mwyn cael gwerthu tydau. Mae yna ffordd o'i chwmpas i, gael ei darllen am gynllun diddorol iawn yn Shropshire, lle mae gen nhw derbyn gwynt, union nath o hon ddigwydd. Ac y syniad ydy bydden nhw'n cynhyrchu trydan wrth gwrs, ond bod nhw'n trosglwyddo hwnnw wedyn i fewn i bwmp gres anferthol, dim un i bob tŷ, ond un mowr i'r pentra gyfan, a bydden nhw'n cynhesu dros 150 o dai efo hwnnw. Felly mae gennych chi, mae'n bosib gwerthu'r gres, dim yn trydan. Dyna di'r sefyllfa ar y funud. Mae'n sefyllfa od iawn i fod hwnnw. O ie, dyna ni yn te, mae'n haws i chi werthu gres yn uniongyrchol i dau na beth yw i werthu trydan, a mae yna brosiect sydd yn gobeithio wneud hynna'n ardal Tan y Grisiau mae'n ddyddiau cynnar eto, ond os ydych chi'n mynd i siarad gyda pobl yn ei twrog, pobl y cwmni bro ynglyn â'r prosiect yna, mae'n datblygiadau cyffroes. Dwi'n meddwl allwn ni agor
y sgwrs i fyny i'r gynulleidfa, neu ti eisiau dweud? Ie, so mi dys un peth arall, a wrth i sôn am hyn, mae yna gynllunia. Medwch chi fel unigolion, ella, gael mynediad i arian grant i wneud addasiadau i'r tai a cael system solar pwmp gres i'r tŷ. Eco 4 dyn o'r cynllun hwnnw. Addasiadau gwerth 30,000 i'r cartra. Ac mae o yn cynllun reit dda. Dwi yn poeni na da ni ddim yn llwyddo i gael y negas drosodd i unigolion yn effeithiol. A mae gynna ni ddiwrnod ar ei geinfad, dwi'n meddwl, dwi'n dweud, o Awst yn Llanelhyr mwyn hybu y cynllun yna a'i hyrwyddo fo. Mae gynna ni berson lleol sy'n gweithio i gwmni sy'n gosod paneli pamper gres. Mae o'n dod yno efo Centrica i rannu gwybodaeth am Eco 4 a sut yna'n gweithio. Mae inseweirio casefi y walia. Dwi'n byw mewn tŷ ffarm cerig fy hun, dwi'n gwybod pan mae'r oer a graffio dwi'n gwybod sydd ddim wedi agor dro'r cyllu gaffer, gweld y drwsus dwi'n prif o'n gwynt. Ond mae cael inseweirio tai felly, holl bwysig, achos dydyn nhw ddim yn ganaladwy i'w rhedeg yn y dyfodol de. A mi fydd hi'n anodd o gwarad o raga o mai, a gwarad fydd rhaid a cael un trydan o'r allu, fatha un i tlotri yn ei lle. Mae'n bod yn bwysig, da chi, dydych chi'n meddwl bod chi'n yn gymwys, achos mae rhan fwyaf bobl sy'n ei ddadla sy'n byw yn Pen Llŷn a trwy Cymru i gwir yn gymwys ar gyfer hwn. Ie, a falle dyna lle mae'r croesdoriad yn y bod rhwng y mudiad hawl i fyw adre yw safon y tai yn byw ynddo. Hynny yw, mae stoc tai Cymru ymlaeth y gweitha o ran effeithlonrwydd yn Ewrop. A dyle fod pobl Cymru gyda lle clyd, cysurus, effeithlon o ran defnydd fyny i fyw ynddo. Yn ogystal â lle i fyw, wrth gwrs. Felly dwi'n meddwl na ni agor y sgwrs i fyny i'r gynulleidfa. Os oes unrhyw gwestiwn, os oes unrhyw sylw cyffredinol off rywun i gynnig neu ymateb i'r sgwrs. Yw yn broblem i gael cyfalaf o'r cwestiwn? Dwi ddim wedi gweld unrhyw fath o broblem yn hanesyddol, oherwydd mae Paula yn sigloi ffen, oherwydd natur prosiectau ni cymunedol, mae pobl yn gallu cael arian yn ôl ar y hyn maen nhw'n ei fusoddi fel arfer. Mae'r canran yn amrywio o brosiect i brosiect. Gallai fod yn 200, gallai fod yn 600. Ond fi oedd am rhai blynyddoedd yn uwch na beth oedd y banc yn cynnig o ran cyflog llwg, felly cyflog llwg. Felly, sa'n gwybod, Paula, i ti eisiau dweud rhywbeth ychwanegol ar hynna o'r ennill profiad chi'n yn ei Paran Paris? Fyddwn ni'n dweud, mae yna her newydd yn blaen ni, oherwydd yr elfen cydberchnogaeth yma, sydd yn meddwl bod symiau'r cyfalaf sydd angen cael ei godi yn tipyn yn uwch na'r rhai hanesyddol. A mae hwnna bron o bod lawr i ni fel sector yn ei cymunedol yn gyntaf hyrwyddo'r syniad a gwneud i bobl i'n sylweddoli pan mor bwysig yw bod ni'n gyd yn cymryd rhan yn y newid yma i'n system yn ni. Ac yn rhan o hynna,
fel o'n i'n sôn gyda, yw ceisio creu rhyw fath o fideo torfol, dwi'n meddwl, sy'n galw nhw'n newid yna. Yr her ariannol wedi datblygu cynllun. I datblygu cais cynlluniau gyfer syrfaen gwynt, rhyw fath o hon wan. Dwi'n edrych at 100 a hanner o filoedd dwi'n cychwyn. I gael y cais i plannu. Mae dipyn o gost. Honna di'r her ar y funud. Mi oedd na grantiau gael ers dalwm. Dwi'n meddwl yna ar y funud. Ie. Os na unrhyw sylw arall neu cwestiwn arall? Wel, dwi ddim yn gweld neb yn meidio i ddweud unrhyw beth, felly nawn ni ddod â'r sesiwn i ben. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno ni a mwynhewch gweddill y Steddfod yr hyn sydd ar ôl. Diolch. Diolch.